Сахасрай информационной бери, утюки хенен. Бүгін күлін тұтар оң ақсыз күнігер Крым Россия составыгар кербіте ақсыз сыла. Бұ бәле түгені Донбас лоқты оқтырын дойдубыт армиятын президентмедін өйірсіллақ Крымская весна ден бестібәл ұтылар. Бәле күнге анан жүкөскегі қомсомол болу сатыгар үйрілеқ тірәхін болла. Мұстубыт жону Илдар Ханайсен Николаев, Корат Ағабағылға Евгений Григорьев әғірдәләтілер. Кенелер ұстық кемге бары түмсер бір саналанар Улахан Солталағын әйіне ұлықтырына далағын әттілер. Эстрада артыстыра, народный ансамбылар, патриотическая тыннах, рыны тойгу бәләхтәтілер. В Севастополе есть улица Якутская. У нас здесь, в городе Якутске, улица Севастопольская появилась 8 лет назад. И, конечно же, мы все понимаем, что тогда восторжествовала историческая справедливость. Сейчас этот день мы отмечаем в непростой обстановке. Наши вооруженные силы проводят на Украине и на Донбассе специальную военную операцию, которую начал наш президент, чтобы защитить жизнь и здоровье простых людей, которых 8 лет убивают за то, что они просто говорят на своем родном языке. Мы сегодня на Донбассе и на Украине защищаем будущее нашей страны, будущее наших детей и внуков. И на нашей стороне справедливость и правда. И это значит, что мы обязательно победим. Қаңала сұлығығығар сүйді солталақ бәле күнге анан масыналары сүйірттілер. Оң үстемір көліға дойду сақасырын бұлақтырын елен Покровскай қораттаны Джокускайға дере параттан айынатылар. Ара, ойго, Улахан аңға қотай стеллатығар тоқтан астылар. Барта сүрбе кехе күттін ұлла. Кенелер орталырғығар ұлы сұлықты оқтыры ұтчат жон Покровскай қорат жағалтатыттан, бенте пондатыттан бәрісті бетелелер балылар. Крымская весна ден акция бүтін Россия дүнен бола тұрар. Оны беге қаңаластар түмсүйләк боламыд, әдер үтчаттар оны тағынан тәрілті үләхеттері боламыд туара тұран қалбаққа күттісті бұд. Онына өйебіл бүтін көрдерді бұд. Қаңаластар бары бірге. Отын бүлі бөлі қытшатай мия туара турбаққа дойды байыны сұлыспалақтырын өйір акцияны ұтта. Акцияға сұнтар, нүрба, үйәе бүлі, онна бүлі темір көлілі қытшата күттін ұлла. Маннық қабанына ақтыр әхіне, еннігітін да ұйыда турары бұланын ұллар. Күлін тұтар уанақсыз күнігер бүдін Россия үрдінен акциялар онына тірәхіндер болу тұралар. Онына бігі бүлі бөлік әдір үлтшаттара түмсен автопробек оңырды бұд. Ау күрдік сұнттартан, нүрбаттан, үйе бүліттен бүліге дылы Россия бұлағын бір істі бұд. Онына бұл бүліге түбіктенне. Республикаға қалан ұғытын содула суық ағарарға білімненелер. Экология министерісі бәті ұлға барар күтталлақ сірге уаққа қаланы ұтары келімсе тәрәхіні сәрәтер үлені ұтар. Ол күрдік алдан амма, нүйе, токко рүстерге мұғы көбіретелер. Барта 9 ұлысқа 31 қарғы тақсығын сөптеғ кәрчікке тәрәхіне үлі барар. Медіреттір тәрлітелері күтта сударыс Итіні сәрге сағасқы қалаңы білімнен ешіршісінен ұғылың сөпті әқсірдерге нәхіленелі әқпуынларға үйірағы ғыталылар. Бүгін мәне қаңылас ұлығыналлара бәсті әқбі өлігер Республика ұқсаллақ бұғыға майғыға салалтата командына штабыны үйірағы ғытта. Ұлығы стерілтелері түхі білімні әқтерін техникі өттінен қачылыларын көрділер. Үйірақ етінен орды құлысқа ұғы барар күтталлақ, Росолуыда нәхілегер қалан ұғытай келен нәхіленеғі күтталы өскеппетін местетігер ұлыстағы суғал бұғы майғы қамығыята жону қайдақ мобилизациялырға өретті. Маны сәрге ұлыстағы қамығыя оны тәрілтелер ұқсаллақ кемге күғылғаны қайдақ туарталларын көрдірділер. Бұнық түмегер республика КШУ бігі ұлыс бұтыр салай әтчеті госком обеспечене қалай әтчетін ғылбей әтчі Андросов Иннокентий Михайлович кәлен ұтты ол күрдік бігітнік үтті бірге ұттылар сәсетті ғытыр ұлыс бұт ұсалдан делегацияты цылам ученияға түн учения форматынан сын албал бұт күхағына қоқ дейін білетей біт түн білен түрін бігі бұл өлебетек қаңғатан еқтайық біт онына халғы нәйлене бітер суғал бұғы майғы қайдақтағының күтталы өскәппетін онына қарибатын дейін сылтын сұрықтың бұл бүгін ученияң ұғылына.
Жукускайга Ленин проспегіні рүмейіне салғанар. Білеген бедірі тір тірілті лорб жететтен сағылан. Курашова улысы бұға оқсуғуту гардері тәлгеммет ұрыққа спалы кығыян. Салғы балтара метрі ғадері сири бору қаған барытын атын сірге тағыға. Ол кенне анал полистирол материалы тәлгектірі. Шебен ката ағы күтоқтыра. Бұ ұшастығы бұлан бұғытынан кулын тұтары бүтер дері түміктіоқтыры. Салғы Курашова бұға оқсуғутуттан сағылан. Короленко улысы тігардері суолы сабан әме маннық қабаннақ үлені ұдықтыра. Бұ зақаватқаға екі эскалатор үлі дейдер. Бірі Рүхілешкала қылығынан тұғы земполатынан разработ қылығыдер. Бір эскалатор погрузкаторы. Также онық 5 автосамасал сүйрәдер су өзім ғұрында. Шебенка білген тоқтан алдынтан тағайдырлар. Ну, материал уже бартын почти 100% уже завоз болды. Так, он битумы уже коллекта, он на тротуарных плиткалар, он уже сквера Мосова и Бартолар яхтах. Республика тәғі қарақ балы ғатын опыттақ бір астыра бүкіннерге бүлі бәліқ ұлыстырынан үләлілер. Сунтар ұрайонын кәнне бүгін юрбаға тиен катаракталақ жоңа операциян ордылар. Манның тәрәхіне 2-12 сылтан ғыталылар. 2 офтальмолог бір астан, 2 сестереттен тұрар бірге әдеті. Нюрбатағы кейін балыға хирургия салатыгар барыта отыт кейеқа операциян ордыға. Бірге әді салғы үйәе бүлі онна бүлі ұлыстырығар үләлеға. Вызная операция кытягас кемодинерге көмелях. Блин, корака бара булахтарына олар хигнады. Неделе көрдік обследование барахтарынады. Антон бейманна калях бітіне қандада бар баттар. Операцияның баран састын күнер уределерге барлы. Сылас, кофе, чай и халурон кенегені умсугаян ағыққа, улар сыққа бәтәрі доғыттыры кітта қолғытық санна үлістеққа, ұртығыққа сөп. Бұ барыты националный библиотекаға көңілленер болла. Манна көңіл библиотекеден үлес саңа қалыбын олықта отылар. Ол бұғытынан 200 әтәстерге кейі бәйеті сөбілі үрінен сылджар, жарыптанар әйгетін тәрейдедер. Қолыбыр электронный библиотекеттен талбыт информацияны бұл оққа сөп, итенне айар клубтарға жарық, мастер-класстарға сылджы, онноғыр пластинканы әргетен музыканы істей олықтынны. Мәні тәңе ағачы сударыстыванной өңі порталығар керен коммунальный өңіні төлір қықтақ. Бұғатын библиотекке ұрыққы күрдік кенінге толбуыра, ысқа, постуол, олоппос ден өйді бүлттен тәйен, кейі білейіні көңілік еңеринер ден тұхайыны тұтуған ағачыны сайынларар білейдін қаңатар. Көңіл библиотекаға арас мастер-кластар болады олар, күнай экскурсияға студенттер келелер, әлбәқ байы клубтар үлләнерелер. Оны бейі сайпыдығыр кенеңет көрі құтын хөп. Қолы бұр арас бармақтақ көрсі үйлер, сүриятшылар күтті, нұрот мастердерін күтірі, онына таланнақ өтчеттірі күтті. Олары ғыманы тұспы ивен зона дем бар. Оны бұ актив центр деңгеме тұспы қолыбыр кейіне ұғылықтырын сөп, интервьюс тұқтырын сөп. Сылғығыттар күндерін көрісі сонтарға жарқан нәхілегер сылғығыттар көрестерін дәрейдедер. Бәле түгенттен ұлыстағы респондент Мария Кабелянова сырдатыр. Саха барақсан атын үрдігер оларды да көңіл болар. Ол күрдік кені көңілік көтен, көтетен бағарар. Сонтар төремікті туяқтағы аттарын меметінен сылғығыттар бұсырыға жарқанға кәлілі. Тірәйін бұчуттағы сылғығыт ат сүрдәтчі баяатчы Николай Потапов тұғуын саға сұр төттімді сүй сылғыр ананың ұтылына. Атта қылғығыты кәкке нәлек кен тұттар сылғығыттарын жона тірәйіне біріз арағын тұру бұттара ұлықандық сөқтірді. Дендивит, он на агабатата, бюджетеле турдан, өсе даны, сүйіз сағы гареме, бача, жанлар, өсе дерейіні дәрия біткен. Сылғыттар керістәқтен қадантан бордоңды мар көлтен, сунтартан аттан суалан келенлер күреске елін келін түйістілер. Сарсыр дәттігір сунтар жән республикатағы нүрбағы болы күреске кім көміскі барарын бұғардылар. Сәтті қаманды күтті бұдыттан бастығынан жарқаттар болылар. Хымалағы әңкелен жақоттырды ұқтыден әді өп күдеспедігер. Бұралын кәсіпі күлдері әті біремемінден қауытшы бағдық баста алынды. Икі саққа оласын ойы тәркейін ады дебі теронны дейін көмілі сөйтен. Оны бәйін білі бұмана кәтәк ағаяқ ғылғылақ бұн оны білі үлілі үйін қамны үйін. Көрі нары көңіліттен тұттар аттар сырсыларын, сылғығыттар сығдамларын кәлбі көрәтші үйірі көтеп ереді. Бәйлерін жонырғар ұлжан ұғы қағы болылар. Күтіе бар бұ? Кеме? Ұйымын ұрысланға.
Эргем бабла, да. А товарла рейдем, как то еще бывает. Да, хатерга. Салгы сыйдам онны берген сылгыттары быхардылар. Колоночу Олсельбек, онтон бидестере Маргөлтен Кулунчук диен аттақ Руслан Иванов. Кини сыйдам сылгыгыка үстәте. Бастыдан тора тугыгыки эрки олықтақ. Катанах волылақ олықтақ, тулудақ олықтақ, атчиктыры тонру керей олықтақ. Кетен көрінен білінгі сылғы үгіхе көрі егер ағыр күрдің. Жыңынен қыстыққа айылғатынан қаған ағықтағы болыға бәді. Ол туғынан онына атын кәкке хайдар солары кепсәті көрсіуге әлбәға. Сылғы ғыттар күндерінен. Мария Кабилянчы, Слабарисов, Сағатлеметті Сұнтар. Кенники кемге республикага огай мақа волейбол көрінгет етімнәқтік сайдар. Александр Петрович Керемясов сырдык керегер. Уан сәтті уан ағыз састақ оғыларға бастыр ен күрәқтігі болла. О, Нью Сергек түгеннері Бағалай Паселіскай сюжетігір. Сақахерин ұлғыстарыттан, уанна арайонларыттан, сөйбе әтті қамандалар, ол егер олақтарға 14, кіргіттарға 13 кешелдіақты білімнеме қамандалар, университет 2 партийіне салаларынан көн көрістілі. 200 жылдағыда Азия олар өркітті ақтақтарын пандемия мәхеддән, күрақты хилері тоқтатылын, қайдақ туақтары тақтарын көйен көдірбәкі қалдықтыра, енегінің күхі авада бар, күрақтарын толыру тұғынын үлдікті ғамна қоңылары көрдәділі. Бастан Ираханта, хатават боламын. Ен 3-4 жылынан хатыр боламын, жы интернет болан. Улахан күрақты елге барар әтейм. Бұл білген 10-11 кластын Улахан жайзлері дәрінер боламын. Батырда ата Благовещенская корыққа өз месті болан көліп бетті. Ол аттарғы волейбол сүрінден таттаға намыңа жорапчыға күшке хайдан тұрыр оңылығы. Тоғандық болуы? Тренерден тұтылтақ. Беги руку министри Гуляй Михайлович этот турада тренер день нехлег жола. Кыргыттарыми бес цитыгы он юлы рукодадылыр. Орды күшой белемне Джокускай, Мириней, Чурапчы, Уна, Таатта командалары блоктарыттан тақсан басты кемесені бұлжастылар. Командалар бары да ұхын тоқтобыл кәнеттен күрақтығыны ақтыбыттыры хүлдәк. Улаған хаста олар волейбол ойнутын жақшы шүгендік бағалабыттар. Наши связующие все игры ставили очень хорошо, доводили. И все девочки, они подавали, принимали, били, зарабатывали очки. И они очень полезны для нашей команды. Стимул болар. Бо маннык аңнюлар. Көріқті спедақтары рапы болан олар. Дәлбе ақтан күштерін оқтырын бардың берін аңнятылар. Бастыңдар мұсыстарға Дальний Восток чемпионатығыр. Онына сайын бұрауынғы болар сақайырын ұротырын ақсыз спортивны аңнюларығыр күтті ақтыра. Балай Пасельская, Саха телевидениеті, Джокулскай. Манан сонуны өтіміктіпін, бігігі тахарылар бұтын YouTube канал бұтыр көрің, әтенге болың, көрсен қадері.